Evren sizce sessiz gibi mi görünüyor? Ama ya bu sessizliğin içinde bizi izleyen başka medeniyetler de varsa? Şu anda gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz her yıldız aslında başka bir uygarlığın güneşi olabilir. Ve o yıldızların etrafında dönen onlarca gezegen. Belki de şu anda nefes alan, düşünen, hatta bizim varlığımızı merak eden canlılara ev sahipliği yapıyor olabilir. Başka yıldız sistemlerinde gelişmiş veya ilkel yaşam süren uygarlıklar olabilir mi? Bilim insanlarına göre yalnızca bizim galaksimiz Samanyolu'nda bile yaşam ihtimali taşıyan milyarlarca gezegen bulunuyor. Yani düşünün, galaksimizde milyarlarca yaşam formu var ve bunu asla öğrenemeyecek ve oralara gidemiyor oluşumuz. Evrende 2 trilyona yakın galaksi olduğu tahmin ediliyor. Bu kadar büyük bir evrende gerçekten yalnız olduğumuza inanıyor musunuz? Yoksa henüz doğru yere bakmadık mı? Hazırsanız evrende derin bir yolculuğa çıkma zamanı. Bu videoda evrende yalnız olup olmadığımızı, olası uzay medeniyetlerini ve insanlığın en büyük sorusunu cevaplandıracağız. Evren gerçekten de boş mu? Fermi paradoksunu hayatınızda belki de bir kez de olsa duymuşsunuzdur. Peki nedir bu? Fermi paradoksu çok basit ama ürpertici bir soruyla başlar. Eğer evrende bu kadar çok uygarlık olması gerekiyorsa hepsi nerede? Bu fikir ilk olarak 1950 yılında İtalyan fizikçi Enrico Fermi tarafından ortaya atıldı. Paradoksun mantığı evrende milyarlarca galaksi, trilyonlarca yıldız, hatta sayısız gezegen var olabileceğini öne sürüyor. Bugün bilim insanları sadece Samanyolu'nda bile yaşamın var olabileceği milyarlarca gezegen olduğunu düşünüyor. Yani matematiksel olarak bakınca uzaylı medeniyetlerin var olmuş olması gerekiyor gibi görünüyor. Ama sorun şu: hiçbir sinyal yok, hiçbir ziyaret yok, kesinleşmiş hiçbir kanıt yok. İşte çelişki de tam olarak burada başlıyor. Bu yüzden buna paradoks deniyor. Belki de uygarlıklar gerçekten de var. Ama galaksiler arası mesafeler o kadar büyük ki birbirimize asla ulaşamıyoruz. Bir teoriye göre gelişmiş uygarlıkların çoğu savaşlar, yapay zeka, iklim felaketleri veya nükleer yok oluş gibi felaketlerle kendi kendini yok ediyor olabilir. Dünyada sadece savaşlara harcanan paraları bir uzay medeniyeti kurmak isteseydik belki de şu an uzaya çıkmak ve inmek, bir metroya binmek gibi çok daha basit olabilirdi. Yani medeniyetlerin çok azı uzun bir süre hayatta kalıyor olabilir. Bir başka teoriye göre ise belki de bizi görüyorlar. Ama bilinçli olarak iletişim kurmuyorlar. Tıpkı insanların hayvanları uzaktan izlemesi gibi. İnsanlık evren ölçeğinde inanılmaz genç bir tür. Belki de henüz fark edilemeyecek kadar ilkeliz. Ve en korkutucu ihtimal ise evrende belki de gerçekten yalnızız. İşte bu ihtimal en korkunç olanı. Koskoca evrende bilinç sahibi tek uygarlık biziz. Bu fikir bazı bilim insanlarına göre uzaylıların var olmamasından bile daha korkutucu. Galaksimizde yaşamı neden keşfedemiyoruz? Gelin onu tartışalım. Önümüzdeki en büyük problem mesafeler ve fizik yasaları. İşte bu iki problemi çözemediğimiz sürece evrende yaşamın var olup olamayacağını asla keşfedemeyeceğiz. Samanyolu galaksisi devasadır. İçerisinde ortalama 400 milyar yıldızı barındıran devasa bir sistem. Bir ucundan diğer ucuna gitmek isterseniz ışık hızında, yani saniyede 300 bin kilometre hızla bile 200 bin yıldan fazla süren bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Üstelik şu ana kadar bu hızın %0,1'ine bile ulaşamadık. %1 ışık hızına ulaşsak bile milyonlarca yıl sonra galaksinin diğer ucuna ancak ulaşabileceğiz. Mevcut araçlar ile bu mesafe birkaç milyar yıl sürüyor. Gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz her yıldızın etrafında muhtemelen gezegenler de bulunuyor. Gökbilimciler galaksideki her bir gözlemlenen yıldızda en az bir gezegen olduğunu tespit etti ve diğerlerinde de en az 5 ila 6 gezegen olduğu tahmin ediliyor. Yani bu sayılarla bile sadece bizim galaksimizde 2 trilyona yakın gezegen var olabilir. Ve bunların bazıları buzlarla kaplı, kimisi ise erimiş ve sıcak halde. Bazıları da tamamen okyanustan oluşuyor. Tıpkı Interstellar filmindeki Miller'ın gezegeni gibi. Ve farklı sistemler. Bir gezegenin yaşam barındırabilmesi için yıldızının büyüklüğüne oranla belirli bir mesafede olması gerekir. Eğer çok yakın olursa atmosfer tutamaz veya yıldızının radyasyonundan kendini koruyamaz. Eğer çok uzakta olursa da donmuş halde buzlarla kaplı olabilir ve bu dondurucu soğukta yaşamın gelişmesi için uygun olamaz. Ancak matematiksel olarak galaksimizde yaşanabilir gezegenin var olma ihtimali oldukça yüksek. Sadece galaksimizde yüzeyinde sıvı su barındırabilecek, yıldızın uygun mesafede ve yaşanabilir bölgede yer alan milyarlarca gezegen olduğu tahmin ediliyor. Bize en yakın yıldız 4 ışık yılı, yani 40 trilyon kilometre uzaklıkta. Buraya ulaşmak için günümüz uzay araçlarının en az 70 bin yıl süren bir yolculuk yapması gerekecek. Az önce de bahsettiğimiz gibi önümüzdeki en büyük iki engel.
mesafe ve fizik yasaları. Bunu öğrenmek için mesafeyi kat etmemiz lazım. Kat etmemiz için de fizik yasalarını aşmamız lazım. Eğer ışıktan hızlı gitmenin bir yolunu bulamazsak evreni asla keşfedemeyeceğiz. Gelelim bir başka teoriye. Karanlık orman teorisi. Evreni karanlık bir orman gibi hayal edin. Her medeniyet ise bu ormanda elinde tüfekle sessizce yürüyen birer avcı olsun. Ormanda bir avcı bir başka canlının sesini duyarsa ne yapar? Onun dost mu, düşman olduğunu bilemez. Kendi varlığını korumak için yapacağı ilk şey kendini güvenceye alıp o sesin geldiği yeri yok etmektir. Belki de evren sessiz değil. Sadece herkes korkudan susuyor. Karanlık orman teorisine göre gelişmiş medeniyetler yerlerinin tespit edilmesinin ölümcül bir risk olduğunu biliyor ve kasıtlı olarak saklanıyorlar. Biz insanlık olarak evrene sürekli radyo sinyalleri göndererek karanlık bir ormanda elimizde fenerle biz buradayız mesajını veriyoruz. Belki de bu sessizlik yaklaşan bir tehlikenin habercisidir. 1977 yılında uzaya gönderilen Voyager 1'in içinde dünyadaki tüm dillerden oluşan bir ses kaydı ve veriler bulunuyor. Sayın Türkçe bilen arkadaşlarımız, sabah şeriflerinize hayırlı olsun. Peki gerçekten hiç mi ses duymadık? Elbette duyduk. 1977 yılında SETI projesinde çalışan gökbilimci Jerry Ehman uzaydan gelen ve tam 72 saniye süren çok güçlü ve yapay bir radyo sinyali tespit etti. O kadar heyecanlandı ki bilgisayar çıktısının üzerine kırmızı kalemle WoW yazdı ve o sinyal bir daha asla tekrarlanmadı ve nereden geldiği de çözülemedi. Bu sinyal uzak bir medeniyetin bize attığı bir çığlık mıydı yoksa sadece kozmik bir gürültü mü? Bugün hala sırrını koruyor. Evrende yalnız mıyız sorusuna bir de Kardashev ölçeği ve 3 tip medeniyetler ile inceleyelim. Rus astrofizikçi Nikola Kardashev'in teorisi medeniyetleri enerji tüketimlerine göre sınıflandırıyor. Tip 1'de kendi gezegenin tüm enerjisini kullananlar, tip 2'de kendi yıldızının yani güneşinin tüm enerjisini kontrol edenler ve tip 3'te ise tüm galaksinin enerjisine hükmedenler. Belki de uzaylıları ararken yanlış teknolojiye odaklanıyoruz. Kardashev ölçeğine göre medeniyetler geliştikçe tüm galaksilerin enerjisini kullanmaya başlarlar. Biz henüz kendi gezegenimizin enerjisine bile tam hükmedemeyen ilkel bir medeniyetiz. Bu bahsettiklerimizin hepsi şu ana kadar galaksimiz içerisinde olabilecek olaylardı. Samanyolu'nun büyüklüğü karşısında sadece bir toz zerresinden ibaretiz. Yani galaksiden bir anda ortadan kaybolsak diğerleri bunun farkında bile olmazdı. Ama asıl çılgın kısım ise evrende sadece bir galaksi yok. Gözlemlenebilir evrende yaklaşık 2 trilyon galaksi olabilir ve her galakside milyarlarca yıldız bulunuyor. Örneğin AIS 1011 olarak bilinen galaksi kümesi. Başak takım yıldızı yönündeki Abell 2029 galaksi kümesinin merkezinde yer alır. Yaklaşık 1 milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan dev bir eliptik galaksidir. Samanyolu'ndan yaklaşık 50 kat daha büyük olan bu yapı, evrene şu ana kadar keşfedilmiş en büyük galaksi kümelerinden biri. Çapı yaklaşık 4 ila 6 milyon ışık yılı civarında ve içerisinde 100 trilyon civarında yıldız barındırdığı tahmin ediliyor. Gezegen sayısını siz düşünün. Sadece tek bir galakside 100 trilyon yıldız var ve evrende bu galaksilerden 2 trilyon tane daha var. Sizce bu sonsuzlukta yaşam sadece dünyada mı gelişti? İşte asıl gerçekle yüzleştiğimiz an ise burada başlıyor. Hubble teleskobunun 1995 yılında çektiği bu fotoğraf korkunç gerçeği tekrar tekrar bize gösteriyor. Bilim insanları hadi bir değişiklik yapalım dediler ve teleskobu gökyüzünün tamamen boş ve karanlık bir bölümüne çevirip bakalım derler. Hubble tam 2 hafta boyunca gökyüzünde sadece boş ve karanlık bir noktaya odaklanır ve ortaya bu fotoğraf karesi çıkar. Bir iğne ucu kadar alanda bile 10.000'e yakın galaksi vardır. Bu fotoğraf evrene bakışı komple değiştiren ilk fotoğraf oldu. Buradaki her bir nokta yıldız değil, içerisinde yüz milyarlarca yıldız barındıran devasa galaksiler. Gökyüzüne bir kum tanesini yerleştirin ve bu fotoğrafı o noktaya sığdırın. Sayılar anlamını yitiriyor, matematik bile artık çaresiz kalıyor. Böyle bir ihtişamın, böyle sınırsız bir okyanusun içinde bizler, okyanustaki bir su damlası bile değiliz. Eğer gerçekten yalnızsak, bu evrenin bu kadar büyük olması inanılmaz bir alan israfı değil midir? Ama eğer yalnız değilsek ve bir gün o karanlık ormanda birileri fenerimizin ışığını fark ederse, işte o gün insanlık tarihi yeniden yazılacak. Belki de uzaylılar sandığımız gibi gökyüzünde değil, zamanın ötesinde bizi bekliyorlar. Biz daha taşı yeni yeni eğitip ona düşünmeyi öğretebilen ve işlem yaptırabilen ilkel bir varlığız. Ürettiğimiz teknolojiler, mikroçipler, diğer medeniyetlere göre sadece başlangıç olabilir. Ya da belki de biz daha emeklemeyi bile yeni öğrenememiş bir medeniyet olarak bu devasa kozmosun içinde sessiz seyircileriz. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Bu sonsuz karanlıkta bir yerlerde bizi izleyen gözler var mı? Yoksa bu devasa evren sadece bizim hikayemizi ev sahipliği mi yapıyor? Yalnız olmamak, başka medeniyetlerin de var olması belki size göre korkutucu olabilir. Ancak bu uçsuz bucaksız evrende yalnız olmak
bence daha korkunç bir gerçek. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Karanlığın ötesinde yeni gizemlerle tekrar buluşana dek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.